Azul, azul, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, wigad i yi-ttabaɛen, les abonnés jdiden i d-yernan, ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ncallah ya Rebbi s wayen yelhan, s war lfayda ɣer tettawim si la chaîne Nekwa la cuisine. Am akka twayam, ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s yiwet la recette tettwassen, mais xedmeɣ-as ciṭṭaḥ, beddiɣ-as cwiya. Et en plus bninet. Daɣen i zemreɣ ad d-iniɣ telha i lfuruḥ-nwen, surtout, surtout tura la période-agi deg wayen nella tura, la période n lfuruḥ. Llan wigad d-irebḥen le BEM, la sixième, le bac, donc ad wen-d-iniɣ tagi d la recette i swayes ad tcebbḥem lqeɛda-nwen, surtout, surtout s latay. Ad wen-d-iniɣ bninet yerna économique. C'est pour ça wen-tt-id-wwiɣ i wass-agi. Ncallah ad tt-tebɛem arma d taggara. Ad d-nini bismillah, ad nkumaṣi la recette-nneɣ i wass-agi. Nniɣ-d la recette-nneɣ i wass-agi économique, tesɛa aṭas les ingrédients, yerna ayen yellan deg-s d lḥaǧa rxisen. Dagi ḥwaǧeɣ rebɛa tmellayin, rriɣ une pincée de sel, am akka twayam ar daxel la récipient-nni. Rniɣ rebɛa tmellayin, u lkas-nni yettawin 220 millilitres, sneqseɣ-as deux doigts, i wakken ur yetteffeɣ ara ẓidet mliḥ. I win ur nḥemmel ara sskeṛ ad yessenqes ḥala ma nnefs, parce que tesɛa lḥaǧa daɣen ẓiden wa s-nernu. Xedmeɣ-as le zeste n citron i wakken ad s-yefk le goût i yelhan. Rnuɣ-as sachet la smis sucre vanille. Dagi tura am akka twayam, ṭṭfeɣ nnefs lkas n zzit, neɣ ad izad cwiya ɣef nnefs, akk ma iɣas d ssmen. D ssmen i s-yefkan yiwet lbenna, i s-yefkan yiwet, yefka-yas un bon goût, zmireɣ ad t-id-weṣfeɣ, parce que zik xeddmeɣ-tt-id kan s zzit, mais ass-agi mi s-rniɣ ssmen, ad teffeɣ-d ma sha Allah. Wa s-ternum sachet n sucre vanille neɣ la vanille, akken i d awen-yehwa. Si syin ad tettarram zzit ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ i wakken ur d-teffeɣ ara zzit sufella la pâte-nni. Normalement sfehmeɣ-d kullec, les étapes-agi iban-d. Semḥet-iyi kan ɣef la lumière parce que deg yiḍ i tt-id-xedmeɣ. C'est pour ça d-teffeɣ cwiya, ulac deg-s tafat aṭas. Semḥet-iyi, mais quand même akka ad tt-tebɛem, normal. Umbeɛd si syin mi txeyḍem zzit-nni bien, tettwayim akkagi, ad tesbek akkagi, yeqqar ad d-teffeɣ zzit-nni sufella le mélange-nni. Wa tt-ternum, terrem cwiya lfarina, wa terrem sachet d nnefs la levure chimique. Yeqqar ad terrem deux sachets, win yebɣan ad teɛyay mliḥ ad yerr deux sachets, nekkini ad s-neqseɣ-as. Genre, seyyaɣ-tt-id déjà, umbeɛd wayeɣ amek i beddiɣ deg-s, wayeɣ amek i tt-bɣiɣ nekkini, xaṭer kul yiwen amek i tt-iḥemmel. Ma tebɣamt ad tt-yayayet, dinna xedmet deux sachets la levure chimique, mi nekk bɣiɣ-tt rqiqet, i wakken ad tḥasseḍ i le goût-nni, i le goût n lgaṭu-nwen amek i iga. Ma izur la pâte, tzur ugaṭu-nwen, lbenna-nni d-yeffeɣ ẓẓay, mačči lbenna, agaṭu-nni d-yeffeɣ ẓẓay, ur ken-yettaɛǧab ara di lmakya. Lfarina ad tettarram ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, amezwaru-nni, lkas-nni amezwaru neɣ ad s-terrem sin lkisan n lqahwa, ad txeyḍem bien le mélange-nwen, arma twayam tefsi akk lfarina-nni, tekcem akk daxel le mélange-nni, si syin ad tebdum ad tettarram ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ. Daɣen yella un autre secret neɣ sser wayeḍ-nni i s-yefkan lxeffa u lbenna i ugaṭu-agi n wass-agi. Ilaq ad tkemmlem la vidéo, xaṭer nniɣ-awen-d chaque étape tesɛa lmeɛna. Dagi nniɣ-d ad ternum lfarina ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, ur ilaq ara ad tesseɣrem la pâte-nwen. La pâte-agi ḥwaǧeɣ-tt cwiya liquide, d win i s-yefkan lxeffa, ur s-yefkan, ur ẓriɣ amek ara t-id-imajinim ugaṭu-agi, ilaq ad t-id-tseyyim i wakken ad teẓrem amek i iga. Voilà, la texture ugaṭu-nwen ilaq ad yili cwiya liquide, mačči d ɣer muskučču, mais ad yili ẓẓay kan cwiya, am akka tettwayim, ata. Mbeɛd ad tesneqsem cwiya, ad tekksem cwiya ar daxel uḍebsi, umbeɛd le reste-nni nniḍen ad terrem daxel le plat umi terram cwiya n zzit, wa s-terrem lfarina neɣ ad tezwrem le papier cuisson akken tebɣam. Tura ad wen-d-rniɣ un détail dagi, ad wen-d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa. Ma tebɣam agaṭu-nwen ad wen-d-iffeɣ d azuran, nniɣ-d ad txedmem deux sachets la levure chimique, en même temps le plat lfur-nwen ad tesneqsem, ad txedmem amecṭuḥ. Ma tebɣamt ad wen-d-iffeɣ am nekkini, parce que nekk akken i t-bɣiɣ, axaṭer ččiɣ-t ma yizur, ur sḥuyfaɣ ara i lbenna-nni, tɣib-it la pâte n ukessar. Mais par contre akkagi teɛdel la pâte n usawen akked la pâte n ukessar, yeffeɣ-d acki. Kemmlet kan ad tfehmem. Dagi samseɣ-d afus-iw d zzit, umbeɛd bdiɣ ad tt-iṭaliɣ la pâte-nni-inu daxel le plat. Ad tɣima rqiqet netta-nni, ur rqiqet ara, tura nekk akkagi kan i tt-ttmenniɣ, u yeffeɣ-iyi-d top du top. Mi twayam ibda ufus-nwen ay yettaysaq, ad d-tessisnem afus-nwen, ḥala ma tiṭalim-t akk akkagi di lepla-nwen, ur ttagadet ara, nniɣ-awen-d ad twayim akka arqiq, mais yesɛa la levure, donc ad d-icuf. Nniɣ-d win iḥemmlen la pâte zuren, ad ixdem lepla amecṭuḥ, ad ixdem deux sachets la levure chimique, voilà. Ad kemmleɣ akk, ad ɛemreɣ akk les vides n lepla-nni. Si syenna, ad s-rnuɣ yiwet lḥaǧa sufella i s-ifkan lbenna ugaṭu-agi, ack-it. Ẓriɣ aṭas i d-ixeddmen agaṭu-agi, mechur ugaṭu-agi, qqaren-as ṣṣebb rrecrac neɣ skerfaǧ, parce que nessexdam tin swayes ttrapin. Mais nekkini bdiɣ-as kra n leḥwayeǧ i s-ifkan, balak, amek ad d-iniɣ, fkiɣ-as une touche-inu nekkini. Ṣafi, ncallah ya Rebbi ad t-id-tjerrbem akkagi, wakken i yeɛǧeb. Ma d nnefṣ-nni nniḍen, ad s-ternum la farine, ḥala ma yeṭṭef iman-is mliḥ, yuɣal d la pâte yeqquren, axaṭer tinna neḥwaǧ-itt ad tt-nrapi i wakken ad d-tas sufella ugaṭu-nneɣ. Dagi atan wacu i xedmeɣ, ṭṭfeɣ la confiture l'abricot neɣ lmecmac, rniɣ-as cwiya n waman parce que nekkini neggaḍ mliḥ la confiture-inu. Ma yella teɣyim-d akk la confiture-nni liquide, ur teḥwaǧem ara ad s-ternum aman. Si syenna ad tiṭalim ukelli la confiture-nni sufella la pâte-nni, iḥut-as kan s yeɛqel, parce que awen-d-nniɣ yiwet lḥaǧa, la pâte-nwen liquide, ṣafi, ilaq ara wen-teqqers, sinon ad taweḍ la confiture lqaɛ lepla-nwen, wa ad inṭeḍ. Dagi iḥut-as kan s yeɛqel, iṭalit bien la confiture-nni, xedmet-as la couche mačči d meqqren, mais akkagi ilaq ad d-tban quand même la confiture-nni, i wakken ad d-iffeɣ ugaṭu-nwen ack-it. Agaṭu-agi yecbeḥ mliḥ, yelha i lmakya, yelha s lgazuz surtout, yelha s les jus, yelha daɣen s latay, yelha irkelli, donc présentable daɣen. Tzemrem ad t-tgezmem daɣen s la forme tayeḍ, u ad s-yefk ccbaḥa akteṛ. Am akka twayam dagi, ṭṭfeɣ la pâte-nni umi rniɣ lfarina, bdiɣ ad tt-ttrapiɣ akkagi sufella, meɛna s lǧiha-nni tazurant. Ilaq ad tt-id-tawim akk sufella la confiture-nni, wa ad iɣumm ukelli, ur tettaǧǧam ara la partie ur nesɛi ara bac akken ad d-iffeɣ ugaṭu-nwen ack-it. Am akka twayam tura, tawiɣ ad t-rreɣ ɣer lfur, icay 180 neɣ 180, mi d-iwwa s wadda kan, ad s-d-tceɛyem sufella, ilaq ad d-iduri bien, wakken ad d-iffeɣ ugaṭu-nwen yecbeḥ. Surtout ma yella mačči kunwi umi t-id-tserbim, nekkni nettḥemmil ad d-nserbi i lɣaci ayen icebḥen, wayen yelhan. Dagi ad tgezmem, nniɣ-d ad negzum, fket-as la forme i wen-ihwan, gezmet-tt amek i tebɣam. Nekkini gezmeɣ-t kan anegzum-nni n zik, puisque nekkni ad t-iččen. Donc, bbiɣ-t kan akkagi d tikaritin timeqqranin. Voilà, am akka twayam ad kemmleɣ akk ad t-gezmeɣ, wa d-bbiɣ, ahi d-ddmeɣ, wa twayam amek i d-iffeɣ. Kemmlet la vidéo, twayam daɣen mi t-id-gezmeɣ arkulli. Ad wen-d-iniɣ agaṭu-agi yettheyyi, même yessi-twen, skecmet-tt ɣer tkuzint, ad t-id-tprépariḍ facilement, wa t-id-tessewwed, lḥaǧa isehlen maḍi maḍi. Ad d-iniɣ di sduqt Rebbi lfuruḥ, ncallah ya Rebbi, ur keffun ara lfuruḥ seg yixxamen-nwen, ḥaca lferḥ ad tettafem, ncallah. Ad wen-d-iniɣ kemmlet la vidéo d taggara. Ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Bye bye.